Khel Maharan State Level Football Championship Boys Under 19 along Karbi Anglong atum kachepaipon. Khel Maharan State Level Football Tournament Under 19 There niphai phli arni pen There niphai sirkep apharman Hanjanglangso Sports Association pathu aklam along pathupon. Bangso tournament kepamanpon along Director of Sports and Youth Welfare, Govt of Assam atum chepatirpipon lapen laso along District Administration Karbi Anglong lapen District Sports and Youth Welfare Department Karbi Anglong Autonomous Council atum cherap chetodun. Sonsi angdung kitipon along Karbi Anglong Boys lapen Goalpara team angbong pathuponsi Karbi Anglong Boys atum pumni lapen Goalpara atum ipum pen chepahaipon. Lapen pupu a-team atum aphan sitame trophy lapen medal pi pajirpon. Bangso Khel Maharan Under 19 Boys closing ceremony along Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin, EM, MACs, Board Chairman lapen kethe keding atum chetongdunsi Khel Maharan 2023 State Level Closing Ceremony mesen pen pachunpon. Hanjanglangso pen Rajib Sarong pinangkelo birta, Malong News. বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসমৰ চুকে কোণে যিবিলাক ফুটবল খেলাই আছে, তাক টানি অনা হৈছে। আৰু খেল মহাৰণত প্ৰথমতে হৈছে সৰ্বোচ্চ ডাঙৰ, দ্বিতীয়তে প্ৰতিভা প্ৰকাশ হৈ গ'ল। আৰু সেই প্ৰকাশৰ জৰিয়তে আমি আগন্তুক দিনত অসমৰ উদীয়মান খেলুৱৈসকলক বিচাৰি পাম। থাৰ্ড কথা, খেলৰ জৰিয়তে এটা সম্প্ৰীতিৰ বাৰ্তা লৈ আহিছে। চতুৰ্থতে, অসমৰ খেল জগতখন কেনেকৈ উন্নত হৈছে, তাৰ খেল মহাৰণ। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.